O hayungbo chingtamani bagui tabo kaham tong. Chini bagui atmirok busuk jora kostomani tong chingkebo saimanya. Borok ni parandoi se chini bagui borok duty tongo Delhi. Omong hingke Pakistan bai juddo ongmani apuro koijan nang thangka oboni bidki gomo plano kanani ongmani eba kalaimani admi rongni kanchire naidi bahai borokni kanchirni bisingtei puli phano chelaimaya naidi bahai borokni kanchili chini Tripura sarono ang request kainai chini Tripura saro ketamo khai video sim nayo kintu subscribe khaya please kisa subscribe khai di tei bell icon kisa sini tondi olo ta mogang jepru video upload khai nor noro songnani bas asu jarano kintu chaja khangke te live bore lai rona nibo ta pok